Sebelum nonton, subscribe Aki karena Lambak bedoreng, nyaman teh kuat, dari cerai tanah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atuh, la asar, tayo kerasa. Lu mulai keluar apa jangan, mari tayo tapor bi negara. Oh iya, kung ntar nga cikita po dila maustan. Malay man dyan uwan. Sa nga cek po din may malay tak po at TV. Uh-oh. Ya long, kakan waceng long, malay tak ko na siya nga tekuat. Oh no! Naki mabudoan long wan niya long, malay tak galaw wan. Anjay bos, tak ada galau. Tak ngaban, pokok kopakan di penari bos. Ito, nata kayo dyan orang bilung eh. Kakan ya long. Bilung deh, kan. Apa? Maban deh. Kita ngaji ke dalam mustal doon. Kasi bo sa tarbilong balolo, may nyaren mo pole. Mali tarbilong baan bunga ka bon. Andi jera ka nagawaan. Oh no! Ya, tang tarbilong tak gerda iya. Pokoknya bakan nila bunga. Andi yung tang tarbilong. Uh-oh. Mayo, Roma. Sige asale na. Dadalong. Sebentar ngaji long. Cak mun pudit, mak kapiyo bu, mun polanya man kaya. Uh-oh. May teh, tidak lumalem. Iya, mayo. Saya mun dapat ke rumah Ustaz Pedinas teh. Lah. Teh, tunjukan, kok ngaji yo? Yud. Enggak deh, yang Ustaz kata beri. Aba, mata enggak Coba rukun Islam berempat deh. Enteng pertanyaan nah. Ya udah deh mak. Situ syahadat 2, solat 3, zakat 4, puasa 5, naik haji. Sih, alim banteh. Alim aku. Aba, tak kuat dilawan. Berapa boleh? Coba jawab pemiko. Oh no! Bongku yang. Aba iya. Ya, ayo sambil jalan ya.
acara mancun najom ya. Mencuran iya deh. Saya nggak bening. Duh lah. Nggak cat ustad bro. Apaan ciri-cirinya najis? Najis dia bertelok yo. Nomor situng ria bernana. Nomor 2 ria bau na. Nomor telok ria resana. Enggak? Iya. Ya, boleh. Mun dari bernana ingat manco deh. Mun dari bau nah dak remah. Lo. Mun dari bau nah ingat manco deh. Dari resana dak remah. Ada manco deh. Untung tak ini dedo.